Mapan sida kawiliang. Mapan sampun mrasidayang né mangkin katulakang yata kawaliang. Olih Resi Darma Swami. Sakit yata sungkawa majalaran kasiksa, masrana kabangsungin kablagbag olih panjak Ida Sang Nata, né mangkin sampun kawaliang olih Ida Resi Darma Swami, yan turah basa kadi mangkin membalas dendam sampun kamarginin. Nah. Ida mastu lipi jalarannya. Sané ngwaliang boya ja sios wantah mawiwit sangkaning pamastun i lelipi manados lelipi alit, nika pinaka sarana jalaran. Radén Mantri Lina Dura. Nénten dados kasegerang olih dané jero balian, olih paranormal, jero mangku, sané ahli ngicalang sananing upas, mawastu, durus Radén Mantri nyujur tanah ané wayah, ané kasinanggeh matain locokan, padem. Pramanané sampun ninggal. Mapan jiwa pramana pamekas Radén Mantri putran Ida Anaké Agung sampun punika matilar, sampun punika kesah ring angga sarira. Sami nanging pada nyeret kagiat pisan. Déwa Ratu Agung, duké punika jeg mabiayuhan kawéntenannyané lanang istri luh muani, maka sami nyerit, nangis samalih toyan pangaksian, toyan panyingak. Punika nyuracap tan pepegatan. Nah. Kekebin kegelut. Mapan Radén Mantri sampun punika lampuh, sampun kasinanggeh pati, mawastu Ida Sang Rumaga Guru Rupaka, Ida Sang Prabu, jeg pramangkin ngakebin samalih punika kagelut. Layon Ida Radén Mantri. Sané kagelut, sané kakakeb, samalih kablekur nekekang, boya sios. Layon Idané pamekas Radén Mantri. Uduh cening emas ibu. Tan surut-surut Sang Rumaga Guru Rupaka, Ida Anak Lingsir pamekas biang Ida Radén Mantri ngrentehang tel pawecana. Uduh cening, cening. Putran ibu ané setata sayang ibu anak ibu koi déwa. Bangun cening. Ibu teka. Tengudiang mané déwa, jeg pragat nengil. Tegarang-tegarang cingakin ibu cening, yan nemoné kadi rasa melaib labuh, anaké buka ibu. Nyagjag ragané déwané, jeg i déwa pragat nengil. Cingak, cingak, ibu, cening ibu, sida rauh. Cening ninggal sampun. Kadi rasa sing ja ada angin, sing ja ada ujan. Rasa kepeleg anaké buka ibu, lakar ningehang, lakar ningalin, dong tekaning teka sagetan, i déwa suba majalan. Apa puaran ibu murip? Yén kékéné téh ané rasayang ibu di pelengan ibu kojani, mirib i déwa sing taén ngrasayang apa men kawigunan, apa men puaran ibuné maurip lantas ada dini di jagaté cening. Tuah cening bungan kayun. Mapan sing ja ada dadua, sing ja ada tetelu, ané setata ada di keneh ibuné, tuah i déwa ané pinaka bungan keneh ibuné ané ngaénang ibu setata bungah cening. Lakar ngentos madeganata. Mapan sing ja ada buin ané lénan, ané mula sandang lakar anelang mémé, mula i déwa ané mula kapatutan pinaka generasi anturah cara janiné ngentosin pinaka tedung jagat. Kratoné yukti putu. Mapan i déwa suba kesah matilar uli jagat sekala, nyujur jagat suniané, suba sinah kagungané, sing ja ada ané lakar ngantinin sinah jagat utawi puriné dini lakar putung cening. Warada ané ngantosin. Buka satuan méméné busan mapan sing ja ada dadua, sing ja ada tetelu, ané lakar cumager, ané lakar buin anelang mémé, sinah sing ja ada ané lakar ngentosin buat kagungané. Ento awinan jani ibu. Mawiwit di tepengan ibu kojani rasa keliput dening bingung paling anaké buka ibu, pang gumanti tatas nawang, to ké ané makrana jani anaké buka ibu cening. Nyadia bareng cening pejah. Rasa nirguna nyén anaké buka, Ibu, maurip dini ada lantas di jagaté mapan sing ada ané sanang lakar tolih Ibu buin. Sing ja buungan, sing ja dadi kudiang, sing ja dadi kéngkénang. Ibu lakar nuut, Ibu lakar nglanturang, kija ja cening. Ibu lakar nutug, nutug pajalan I Déwa cening.